Sslam Ṛebbi d nnbi fell-awen. Azul, bonjour. Akka tettwalim, aql-aken neɣ aql-aɣ di tlemmast n temdint n Tizi Wezzu di taggara n useggas n 2017. Mazal-aɣ kra n tsaɛtin i useggas-agi n 2017, wa s-nini bye bye. Wa ad yebdu useggas n 2018. Akken s-yenna Lewnis Ayt Mengellat deg wawal-is, aseggas iruḥen, nenwa nerna-t-id i lɛamur-nneɣ. Netta ma nuda ad nmuqel mliḥ, d tukksa i t-id-nekkes deg-s neɣ di lɛumur-nneɣ. Akka tettwalim aṭas n la pâtisserie, tettaḍsam s teqbaylit, la pâtisserie s tɣumit. N nnuɛ-nni ifurkan, neɣ les bûches. Tettaḍsam, ah? Amek i tebɣam ad as-semmiɣ ihi? Nniɣ-d aṭas n la pâtisserie i d-yettwaheggan ass-agi n 31 décembre 2017, u ssuma-s tebna gar 60 000 ar 200 000 i ufurek neɣ la bûche. Akka tettwalim, aql-aɣ di tlemmast n temdint n Tizi Wezzu, deg ubraḥ-nni n 17 octobre, neɣ jardin public 17 octobre i d-yezgan zdat lǧameɛ n temdint n Tizi Wezzu, anda tiwaculin ttawint-d igerdan, arrac akk d teqcicin neɣ tiḥdayin, akken ad sen-id-ṭṭfen ttṣawer usmekti neɣ les photos souvenirs, sufella iɛudiwen igi ikeɛcen neɣ imecṭaḥ. Aseggas-akini ur d-ttwaheggant ara kra n tmeɣriwin akka timeqqranin akken ad d-smektin ayen neɣ ayen umi qqaren le réveillon, winnat uɛeddi-agi deg useggas ar wayeḍ, dagi di temdint n Tizi Wezzu, ama deg uxxam n yidles Mulud At Mɛemmer, ama anda nniḍen, ur nsel ara kra akka n wahil n ccna, neɣ menɣir yiwen n ccna neɣ sin ara yilin, yiwen di yiwet tkebbanit privée neɣ un établissement privé mi qqaren Chicha la Parisienne, i d-izgan di la Nouvelle Ville, rrif le Fleuriste, anda ad d-yili yiwet tmeɣra deg yiḍ, anda ad cnun Faysal Rayan akked Bilal Ccawi ɣef 10 n yiḍ d asawen. Akken diɣenni, di ṛṛadyu n Tizi Wezzu, nesla akken ad yili yiwen wahil ara yebdun ɣef 9 n yiḍ, ad yilin icennayen, ad ilin wid yesseḍsayen diɣenni, ara d-iḥeḍren aɛeẓẓer akini s ccna, alamma yewweḍ-d useggas n 2018, akken teẓram ad d-yaweḍ ɣef lewhi n 12 n yiḍ. D acu i nwala kan dakini, menɣir la pâtisserie akini, llan wid i d-yessufɣen kra la pâtisserie, la pâtisserie s teqbaylit. Surfet-iyi, bɣiɣ ad qeṣṣreɣ ciṭuḥ ass-akini. Meɛna d ṣṣeḥ diɣenni, akka i qqaren la pâtisserie. Ihi, d acu ara d-iniɣ kan, asmekti aseggas-akini, iban akken belli xuṣṣen yidrimen, xuṣṣen yimdanen, xuṣṣen wid i d-yettnaẓimen diɣenni timeɣriwin useggas, neɣ lexxer, neɣ taggara useggas. Imahat, qabel ma yebɣa Rebbi, ad d-tuɣal lḥala ar ubrid-is, anda ad sɛun ttawilat yimdanen akken ad xedmen timeɣriwin, wa daɣen les bûches neɣ ifurkan akini n lgaṭu, neɣ wid i s-yeqqaren iqerman. Ihi akka, aseggas 2018 amerbuḥ, neɣ aseggas ameggaz, bonne année n 2018, ncallah d aseggas ara ɣ-id-yawin, wara wen-id-yawin lxir d lehna, ama dagi di tmurt n Leqbayel, ama di tmurt n Lezzayer, ama i watmaten-nneɣ d taysetmatin-nneɣ i yellan di lɣerba. Ihi s wakini, ad wen-iniɣ ar tufat.